Kita bakar-bakar ikan. Mak. Pegang apa? Pegang apa? Tidak ada mau kasih ke saya, kan? Tidak bisa diminta itu. Ya. Berarti bukan ini. Dulu itu. Di mana? Berapa anda punya perahu, Pak? Bareng-bareng nanti. Oh, nana buka misalnya. Itu pegang besar. Ini yang ini mau.